kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de nasukkuruki pappedalleku, de nasabara mulai abalae, de natarima anu pura ugarisikeng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iyatu tessappa puang selain iya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga diberi kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat. Dalam waktu luang kita ini, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, umur yang panjang, dan rezeki yang melimpah. Dan semoga ilmu yang disampaikan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf bisa menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah. Loki me cinampa kita bersama-sama mengikhlaskan untuk membacakan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya mengkhususkan kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Yunus. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin وخصوصا إلى أرواح المرحوم حاج محمد يونس، شيخ. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, sampaikangngi makkeda sitongenna tu ko to mabbicara perjalanan hidup, alalengeng, malampe mupa tu alalengenna te ko ki kuburu e. Jadi alena almarhum iye, usianya saja yang tertutup. Jadi umuru'na mitu lettu. Tapi untuk kitab catatan amal kebaikannya itu tetap terbuka. Termasuk salah satu acara yang kita lakukan pada malam hari ini adalah takziah di malam ketujuh. Sininna pappedecengnge engkae pole ri lalenna iya wenniewe, taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tetap to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiah mi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai. Maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi ya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akekaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu kuncinya. Kemudian, iya tu sitongenna, Pak, kibburu'e, tania pa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iya tu kibburu'e tania alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme, iya tu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri kibburu. Iyako dinding kuburan, itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barzah, iya ko barzah kan bahasa Arab, iya ko pabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iya ko ipabbicara Ogi, makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau e pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to. Ko matinro i tau e nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Ya, ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba ka tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar ka makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalingai koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni leppe ni. Itu tau de napahang itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajin itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa tau makkeda batu mi lai siarai kan? Kemakkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? De panakka i limanna Nabitta natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millau i, Nabitta millau doang. Namukku mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba ni. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, kate 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya, al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang kan pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi. Yami nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Tacciceng mi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakang yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppe'e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembus kan pakkitanna tau mate bello ko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, nemu parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tello bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ika makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ika makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upasang memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tannia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangako, kiringako passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tai ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tatterri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. Wih, 40 ni essona, wih, 100, wih, sitaunni matena. Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkeda ka onna wija-wija irennuangeng, buta ciwadiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringanni di ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana dena idi tarongengi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangi idi mapasipulu waramparang. Maka ga toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mapasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliang angka, engka nalliang tana, engka nalliang galung, engka nalliang dara, engka na bolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tenna-tenna gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, dena matinro matae. Engka gaga iya cinai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu, nasa we sodi pa padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Iya, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa ya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai ale tu manrasaki. Na de, iyako tuoki mako pasti mateki. Na tuli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni pappeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iyako tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddi nuttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nita makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jadi aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakanna, ko meki sempajang pennitta 50 rakang. Sempajang toba'ta 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iyami tu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana gitu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Naseng paleko iyaro pale aja ne palalo. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh. Makanya upasangi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andil ta koro. Ya ko engka di tapaksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make pelang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungi bere-bere manci passidakkai. No okko sarri manci passidakkai, no okko lati manci passidakkai. Lau okko tanah-tanangnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu manci passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenni nappa cappo kuatanna. Iya ko makkasiwiangngi te massikiri de napaja nillau doangengngi malaikat. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasang ya, Pak. Mesti tenang-nawai. Kenro ilo melo lo dia tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo mate matoki. Iya, yopi di matoa de na mungkin mate malolo. Pasti cidi menita tajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangeng, maladde upesangengngi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de to situ gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka demi talak dosa, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mate ki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helena nallengi motoro, anu nabalu motoro na nallengi hele. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otaknya tu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, ya ko menre i Mekka anakta namelo hajjangengngi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba mage, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Masya Allah, tabarakallah. Yang baru bergabung di channel Haji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jika video ini serasa bermanfaat bagi kita dan bagi orang-orang di sekitar kita, silahkan bagikan video ini sebanyak-banyaknya. Semoga kita mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Puasa makoto, ko de nijama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. De nacocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda baineta kali ko na massempajang loro kedua mupatujui ka cici ne kalau galung. De gaga. Makanya de nacocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle liu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasa ki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iyamitu namacarepa ko engka memang najisi'na ko, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya dipake mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka wajujue, de namarigaga na tania najis itu bungka. Iyanatu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tetta sa sempajangnge namo marica wajuju. Maka de ga waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe, apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie, iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to namarigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya upasangi makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mari kita sempajang. Oh, itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Ka makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takada magala yanu makare sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengngi dali atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak luttu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge, tatanai gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkadaga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, ke jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogira, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau, Pak, de natemma SD naliwa aga kana aga barang-paranna. Maka na massikola de je, nakana beres iyaro, tuli ko mi kantinge monro. Iya, de nakala lettu assikolangnge, tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de ga jasana, na tania metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajata, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Iya, aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi iya baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tapasula matala nasa pole memang iyo nak karawe nuku. Ih, tamapeddi atina iya. Tapi de to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai wa lam yasbir ala balai wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Taala, nengka atakku de nasukkuruki pappedalleku, de nasabara mulai abalae, De natarima anu pura ugarisikeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iya tu tessappa Puang, selainna iya aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu. Panggilkan umatku dalam keadaan senang. Ullirengnga atakku dalam masennang. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, ollira masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namakai ga tau ko makanja ilakkai na boto lilo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manro siro koro manro koro. Sisenna maccanri lakkai na nappai massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkai na nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Waduh. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak, Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Anakna wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalilek kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Begitu. Pasti engka masalata. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupuba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Pemikir sangi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawani wettue peselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammako bawani. Iya nagenna dua ngesso, mammako pajani tu. Masa ge coddo gangka dua ngesso. Paling coddo ko ile pajani ko tangessoi. Artinya ko purani mupangajari, mana hajung jampai ka, ammako bawani, paja bawamo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mako banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng ta makko bawanni. De engkai passinga, lala mani mata kana de kawalengi. Kana makko, makko hadapi saja aja tak mangun. Aja, illau doa banni, de ka makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi liwa ni selan. Mangun, mangun. Aja mungkin mana wae tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi na muna-muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai, de no mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook, tuli mala saulu ni, de to kena nasional yang kono. Ini sama nang urusan nanti, empat di wetang anu ke Jakarta, empat dutu ni anu ko, padahal ke laki na jamba-jamba de ni sama. Urusan nang itu ini sama. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokko, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Sukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokko mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manro ko ulunna televisi, lakkainna manro ko sena kadera, bainena manro ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, noli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang maneng pi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokko aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Iya ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Yo poko sesso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ena tu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tano, Bapak. Itu yang ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekka na, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to na maladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakama je tu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, gaga naleko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessa e, Pak? De napaja narampe tau e. Mate tau mabessa e, Pak. Maderri takkajenna tau e. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkeda. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat tu? Iya. Namo tau sekke, ko tau kada sekke, pati anu pada liwat pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau e, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbiani. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu." Padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subuh ijamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya, iya tu lasuna kali bisana. Bukan kalau lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna de gaga, isana de gaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka jaya tu. Mettami monro lino de gaga. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passempajang bawang, ini tu akkeda, ih, maka darubai mutu na balalinro na de gaga. Raja lo massempajang tuli pappasiwa to bali, bali siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka na tukong kena jama na kapusi di. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettunna loro ka mappamulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese e makkeda ko sempa mopo roko na balna tau e wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicili-cili de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasara ni te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awwal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pamula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama atau macciu nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, pabbere jama gimpe ciliki bawang ko tu tengah. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakan ni gajero tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Iya, itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gajero tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nah, makiro. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu, makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja nepa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak. Karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne. Karena dasarnya tidak ada. Dan paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya naseng pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang isya itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikini dewa kita orang ko marejjing untuk ummakku ya makanja sempajang isya ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nalani kuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang poda makkeda tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar mako tu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene dewa kita urangi untuk memberatkan untuk umatku. Sempajang isya lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabarang ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Apa itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda sholati duhur arba'atin mustaqbilal qiblati, adaan berarti okki loroi tajama. Iya ko makkedaki qadaan tania wettunna, massempajang mangaribi issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham ya ko makkeda adaan nasa cadiddinna. Iya ko makmumang, makmungi de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijamai ri wettu loro. Iyanatu akkeda usolli farda sholati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga ripau? Akkedaki qadaan, tenniana wettunna. Usolli farda sholati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala, pa assara'ni. Iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Na puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro petanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Ya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Iko carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunna siba sempajang parellu e, niatna mi. Wettunna siba tania wettunna niatna tomi, mancaji maki atau makmum, niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa limae ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle jatai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko takkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa kilo massempajang. Aja na tajjenne, peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli jate manu, nasau batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjisi asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Yang tu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabballe jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa niat. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, si Jana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tu ni mana na te mampu, makkeda magalati massumbang, magalati massempajang, magalati de to. Engka to kusuro massumbang, useke paga. Tapi make sempajang sunana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunana naseng iya tu lagi sa diparellui pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu, mako cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tecapa ibadah rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa cocopanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, maka toba, ta, misalna baja si manggi, misalna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu di saya toba. Iya, pegai istighfar ta. Iya. Pak, de gaga tau de kesalahannya ko kata makkeda de nengka wabbelle, napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami wettu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna tu dosa pada taddenna dodong pole ri takkena, itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappenedding padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappenedding. Ento pura mabbere selleng tappa maringa seddi karena memang itu dosa yang lepas. Iya tu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak de pernah taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kemetoji tu matappa-tappa. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Millau doa sinasa pada baru-baru, alhamdulillah. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi itu kak kok di ketua tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi ketua mak mau jago, makanya, ah, amin, amin, amin. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi ko engka tau lao bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangga, Pak, birra, pasero, birra, Pak, birra." Apa cini makkeda, "Yana, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekadaga muasa tu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu, pada ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor, Mak, belikan ka baju." Es krim itelliangi namekko. Tapi ko engka anak, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Tamakkir, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah namanya, "Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an." 40 esso naja terus, padongata, maka apa tu? Apa itu ka, esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo doangngi ko Salasa, kali apa ni laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang assara melo motoro. Namo malaika mappaddiulu to. Nasa na depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi meni passidekka, kega metola. Ya ko jalur kami nama tanre, tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia meneng to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, ya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakeng. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iya ro? Iya, ya ko de tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Ya sengi subuh, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, ina tu nakenni gini takku malenga de na bilangang ana lenga de tu bilangang perewakeng. Upuji maderri makkali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga tau yaleng, de to nisseng tau yaleng makkeda niga tau malenga. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malallo pada mahsyar dijemput ko malaikat dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak, Bu, mega pesantren ko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatelepongi pimpinanna, aja nana telepon pimpinanna. Tabe, Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sebbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi ya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titiang siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Ya ko de tulle pada tu 1200 na sebbu kada sitengnga tanggungan isa. Masa mana Pak, ko bija-bija renungan de gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako, Pak. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Ya ko ki namo tau gimping kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Ya kan? Beli bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa mana. Iya pokok makku namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta murena tama memang ni selleng. Iya. Nabi caramai diterima paddoangenna, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mampau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampai aja ke pura na tu podang le to mi atu makaddo. Selesai urusanku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ongka kasi tana rako tana rica nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng iti tapakkalinona makanja, tapi iti te capa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mo tasombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mo na maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makke kiburu, niga maju tau mate, niga tau mappasuru. Imangnge motu keluarga temu. Iya, aja mo tamaladde manu ko pada taru ke tau makkeda tau maraja pa nappa melo ipakaraja ladde, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi aja mo tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Mohon maaf bila ada salah kata. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, dan bagikan video ini bila video ini serasa bermanfaat untuk kita dan orang-orang di sekitar kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.